Nũndũ matwĩe silo kametwa nzou. Ĩndĩ mũithengaa ona andũ. Ĩĩ. Na ũmesĩ no kamanya story syo, lakini okay, yĩka tũekanĩa kĩu. Yu kĩnesie ũvika vu nũndũ wa kwĩtha andũ angĩ molawa kĩndũ kĩtawa ĩ, kũkĩa mũndũ na kũmũnenga ndaĩa. Sio syĩndũ ile andũ molawa. Ũkethĩa nyete kĩthunga kũnete ndaĩa, lakini kwaku kya ũvikĩa wona ata ngũkĩĩte. Kwĩ wona ũkasũanĩa mũno. Aisye ona mwalimũ ũno kwethĩa ũkethĩa syana, wonaa kũsiũnengete ndaĩa. Wona ata siũkĩte lakini no ndaĩa. Osikĩte kũnengwa ndaĩa. Na ndaĩa tu. Ivaivu ya wĩvu nenge ata ithyonthe twĩ aume. Vai mũndũ waũka nongi Ilovi mwenge. Ithyonthe twĩthĩa Ilovi tĩimantha Ilovi ya mwa. Lakini Ken ndio Lakini ndaĩa yatuma tĩkomana, ndaĩa yatuma tũmanyana. Twĩkalanya. Ndaĩa yatuma twĩsa ũkwatanga, no wĩw'aa tĩkwatanganĩte. Twĩka maũndũ. Kwoou yu, ndaĩa noyo deal. Vate ndaĩa vai deal. Ĩna mbona ndiĩ naona kĩnze mũvangĩte kĩvaro? Kyendi. Na matukũ 31st January. Kwatĩĩa wĩthĩa wĩ mũndũ ũtemetwe. Ũtonya wĩthĩa kĩnze kyu kĩna Katombi Kĩthungo na Bosco Mulwa. Na ndiĩ Ken nthĩnĩ. Ĩĩ, lakini nona ĩngĩ tũsila kĩmana. Kĩla tũtuma tũthũkũma. Ũtonya ũthũkũma wai wasema imoke stage, kana oke studio, tuko na interview. Na kwa kĩla kĩtongo wasya ndaĩa. Itevo basi. Ona mwene ndikamwĩatĩsya wĩa ũsu. Ĩndĩ Kĩthungo kwa ngũkũlye. Nwĩsĩ nĩ last year kana nĩ last year but one. Nĩngũlilikana neekie handshake ya Ken wa Maria na Kĩthungo. Yu tena yu vala vavikiwe. Nona nĩ Kofi Annan wa kũvoovya. Yu nona kĩvikie vandũ ethĩa kĩĩ nĩ ũsalimu amri. Kasya kĩĩ yu ndĩvoovye nũndũ. Aina kwĩa. Ve mũtinĩle mũthũku ũkethĩa onaku nĩ ũtine wa vuvu. Aina kwĩa ũndũ ũla ũthũku vyũ. Na andũ ala wonaa monete nayo yu ndwĩsĩ ũkasũanĩa. Na methaa mayũkĩa. Nĩkĩ kyo kyũlaa. Na ona kwĩa deal. Kĩla kĩtumĩte ĩkala vaa na mwenge nũndũ tũnenganĩte ndaĩa. Tũkesa ũvũthany'a vanini wĩthĩa. Tumanganĩte. Tũikwonany'a mwĩw'a wĩ nthĩmani. Tũtolekanĩte. Nĩkĩ kyaũnje? Ikwa vai mũndũ wĩtaa ũngĩ. Vai mũndũ wĩtaa ũngĩ inya akwa, ĩthe akwa, ithyonthe kĩla mũndũ ekũilwa vike vyake. Yue, twĩ aũme. Na aũme, Kĩkamba kyasya aũme nĩ kwonana. Kavii keiko. Ndeũkũkĩa nĩkĩtwa kũnenga ndaĩa. Yu sema ũla ũkweli. Nĩsĩ twasya nũndũ, yu eka Kĩthungo kũkethĩa ũngĩ, na ũngĩ, kana ũngĩ ũtonya ĩthĩa akosetwe, ũkosela ũsu. Yu, na kusema ukweli, hizo ni shabiki kwa ikula, yu kethĩa syĩndũ mama ukweli. Ken wa Maria mwavuanĩsye va. Yu nĩ kenda wĩthĩ, ukweli, ukweli, nũtonya ĩthĩa ona Ken akosetwe ũngĩ, na ũngĩ, na Kĩthungo aneena, ithyonthe nĩtwaokokie ovu nũndũ, na inengeragia na mashabiki moto kũnea wathi matwĩthukĩĩsye, mwakolanĩilie ngeva. Nĩsĩ, ndinolikela. Nũndũ, we no natiĩte ĩvinda yĩngĩ we. Nĩwĩsĩ Ken ngũmũnenga ndaĩa syake nũndũ no ĩthe ya wathi. Wokamba no ĩthe ya wathi. Lakini o tũyo vau. Onake mũume. Lakini tũyo vau. No uma na nũndũ no nakwĩtĩte komi. No wetĩte Kativũi tũthũme, sio tũthũme kana tũthũme. Kondũ wĩ kwakwa no ngwasya ĩ. Yu kĩu ũwete kya ndaĩa na kũkĩana, nĩvikaa vandũ tũkanena ũme sanzũ. Ĩsu no nginya ũkethĩa ĩ. Kĩla kyũlaa vyũ, nakyo kĩ andũ mataeleawa. Nĩkyu ũmwĩtaa ĩthe ya wathi, ũkethĩa andũ maikũelewa, ĩndĩ nĩ ĩthe ya wathi ata? Nyie yu kwĩtha naĩ kwake ndia sukulu ya wathi, naendete ũthũkũma. Nũkwatya? Na ndiakũlya kwenya, lakini ũtũmanwa nĩ wa Kĩthungo mũtumĩa ũsu isi ũkatũthũkũme. Nĩ volume 2 ndiatĩ kana ndiaĩ na wathi wakwa. Ũla wathi wetawa Catherine, Catherine. Ũla wetawa Kibonge. Ĩ, Kibonge kya wote. Kũu nĩ jaribu kwĩata. Vau ndiĩ sukulu nyinaendete wĩanĩ. Like ũmũnthĩ mwana ĩla nthũkũmaa. Yithaa in bag, sithaa syĩ wĩanĩ. Na twakwatĩanie oku kanini manengaga no kĩla kyumaa, twĩw'anie kĩu. Na tũthũkũmaa no ndaĩa. Ndithũkũmaa nĩ kwĩtha Kĩthungo yĩ nguma kana yĩ kyaũ. No ndaĩa, ndaĩa katholo no ĩtuva milioni. Vai deal. Kũu vai kĩndũ kĩtawa ĩ, nũkwĩthaa ĩ, wathũkũmaa kwakwa saa mwenge nakwona ngasya mwana ookie oyu. Tyo kasya wakaivĩlania mbya tata. Ĩ, alright, life ũkethĩa yes, nĩ sawa wĩ mũnene. Lakini ndipo ndiaĩ sukulu. Na ngĩtio ũguo. Ndio. Ndiaĩ sukulu. Ĩ mwana sya kũla syathũkũmaa kwa Kĩthungo ta Macha, tio for example. Ta imwana ta kina Mũsila. Isi tono siaĩ, tono siaĩ nĩ ĩthe woo. Siaĩ wĩanĩ. Aũme asu me wĩanĩ nyie mayokĩte ũndetheesya, kana mayaĩ mwethianĩ. Kana mayokĩte sukulu. Ĩla kwĩwa ndasya nayo yu, ala kĩvikie yu. Ama no maumangana. Ĩndĩ yu, ve kũumwa, na ve kũsambwa. Ona ti kũsambwa, ve kũumwa. Ala ũtavya, ũĩthukĩĩsye wathi ũsu nethĩa yu, ona twĩ mũtũngĩle yu nĩtũ, kethĩwa no, yu mwene akasya nũkũtũnga, etũnga asyara. Ekokile. Aje, ndũsila kĩvo na kwĩ kyaũ? Eh? Wĩ mũnene na wĩ mũnini. Kĩla kĩatuma tũendeea na kwĩtha ti ĩmwe. Aĩ no ndaĩa. Wamina ũsũanĩa wĩ mũnaaki. Basi. Kavoke tosiasa kivyako, nũndũ wasa kũelesya ũmea. Kwa va kĩla mũndũ viani mwangi amanthaa silingi. Ũmanthĩle silingi wa mbee nĩmanthĩte ũlongi. Mbesa icio sya Icio mbesa tũmanthĩte. Na we ũnakwĩa mwenge wa mũndũ mũtumĩa ũtũthũkũme. No ndaĩa nĩ ũtuma tũthũkũma. Ũtuma mboyu kuna stage ya mũndũ mũtaneenaa nengĩ na tio kw'o. Ndwamba ũtwĩka ũmũnthĩ mwenge na kĩthuĩ na ngũthũngũ stage ĩmwe, na onengĩ ona mĩkwonany'a mwĩw'a wĩ nthĩ. Lakini vyola ndaĩa nini ya ũmanya kweli, ithyonthe twĩ yaini. Kana angĩ wathi ũtwĩka nĩ mũkũũ, kana wĩ mũinawa. Ithyonthe twĩ yaini. Na kĩla wĩ ũwesa kwĩtha wĩtiwa wĩ weka. Ishambiki kwa siasa. Mwakomana yo kũu Mindoni. Ndisingi shambiki ya kula nyake. Shambiki wa woni ũsunga. Ishambiki na yina nĩ kũnina ũndũ wasyo. Wathi wĩtwa Nzau, wotie thĩna. Wotie thĩna. Wotie thĩna. Ona ndesa kwaka na wĩfanya mũchwa chinzo. Ona ndesa kwaka na wĩfanya mũchwa chinzo.